Om Swastiastu. Inggih, alit-alit ajak makejang, nah, kacunduk malih, nah, ajak Pak Guru nggih, ring pelajahan bahasa Bali dinane mangkin. Nggih, alit-alit, dugas minggu lalu alit-alit suba melajah unduk makenalan. Nah, alit-alit suba bisa makenalan nggih. Nah, ane jani alit-alit, disubane alit-alit suba bisa makenalan. Nah, ngiring jani melajah ane madan angka. Nah, alit-alite akuda ngelah buku? Nah, alit-alite suba nawang deh akuda ngelah buku. Terus alit-alite apake bisa maketekan, bisa ngitung? Terus alit-alite apake suba bisa, nah, nulis angka 1 kantos 10? Nah, ada ne suba nggih, ada ne konden. Nah, jani ngiring melajah bareng-bareng. Melajah angka. Nah, tetujone alit-alit melajah angka, apang alit-alite bisa maketekan, bisa ngitung, akuda ngelah buku, akuda ngelah potlot. Ya nggih? Nah, alit-alit jani melahang miarsayang. Nggih. Angka. Nah, alit-alit. Tingalin nggih alit-alit. Ada angka, nggih. Angka besik. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Nggih, nika alit-alit nggih. Nah, angka besik kantos 10. Nah, coba piarsayang buin nggih, tlektekang buin angka besik kantos 10. Besik, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Kénkén alit-alit, sapunapi alit-alit? Suba bisa, suba ngresep angka kantos 10, 1 kantos 10? Sampun? Nah, yén sampun alit-alit, tegarang tlektekang gambar. Nggih, gambare puniki, lantas ketek akuda liun gambar. Nggih. Nah, kuda niki? Ada gambar bal, kuda liun bal puniki? Inggih, patut pisan, ada lelima. Nggih. Nah, né jani ada gambar sepatu. Kuda liun sepatune alit-alit? Inggih, patut pisan, dadua. Nah, terus niki wénten ada niki nggih, ada gambar baju. Akuda liun bajune? Inggih, patut pisan, tetelu. Nggih. Inggih, alit-alit. Sapunika nggih. Nah, alit-alit sampun melajahin angka. Nggih, angka besik kantos 10. Tetujon alit-alite melajahin angka, apang bisa alit-alite maketekan, nggih, apang alit-alite setata rungu, akuda ngelah buku, akuda ngelah potlot, nggih, akuda ngelah sepatu alit-alit, nggih, apang bisa ngetek, nggih. Sampun alit-alit? Sampun ngresep? Inggih. Inggih alit-alit sareng sami, yén sampun ngresep, nggih. Duaning pun galah, ngiring puputang pelajaran basa Bali mangkin antuk ngucapang parama santi. Sareng sami parama santi. Om Santi, Santi, Santi.